Astaghfirullahaladzim. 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 Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadan abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Wa qala radiyallahu an al-afatu tsalitsata asyarata. Dosa yang ada di muntung yang nomor 13, al-wa'dul kadzibu, yaitu berjanji tapi kada menepati. Fa innal lisana sibaqun ilal wa'di. Lisan ini segera mengucap kepada janji. Thumma nafsu rubbama la tasmahu bil wafa. Tetapi kadang-kadang hati dan nafsu itu kada mampu menunaikan dan melaksanakan akan janji itu. Wa yasirul wa'du khulfan. Maka jadilah janjinya itu disalahi oleh inya. Wa dzalika min amaratin nifaq. Maka itu tanda-tanda kemunafikan. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Hai orang-orang yang beriman kepada Allah Ta'ala, sempurnakanlah janji-janjimu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al-'idatu 'atiyatu. Janji itu adalah pemberian yang harus diberikan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al-wa'yu mithlud dain au afdalu. Bermula janji itu sama dengan bayar hutang, bahkan lebih afdal daripada bayar hutang. Wal wa'yu al wa'du. Arti wa'yu di sini janji. Wa qad athna Allahu ta'ala ala nabiyyihi Ismail alaihi salam fi kitabihil aziz. Sungguh Allah telah memuji kepada Nabi Ismail, anaknya Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah memuji di dalam Al-Quranul Karim, faqala, ujar Allah Ta'ala, innahu kana sadiqal wa'd, bahwasanya Nabi Ismail ini, katanya Allah, selalu menepati akan janjinya. Qila, ditafsirkan ayat ini, innahu wa'ada insanan fi maudi'in, bahwa sidin pernah berjanji bedapat seseorang di satu tempat. Falam yarji' ilaihi dzalikal insanu bal nasiya. Tetapi manusia, kawan sidin yang dijanjii sidin itu kada bebulik ke tempat itu, bahkan lupa inya bebulik. Fabaqiya Ismailu 22 yauman fintidharih. Maka Nabi Ismail kada bejauh dari tempat janji tadi selama 21 hari, menunggu kalau pina nang dijanjii tadi itu datang. Walamma hadarat, manakala hadir Abdullahi ibn Umar al-wafatu, Abdullah bin Umar, anak siapa nih? Sayyidina Umar ibn al-Khattab, iyalah. Qala innahu kana khataba ila binti rajulun min Quraisy. Waktu handak meninggal Abdullah anaknya Umar, pernah kata beliau melamar akan anak perempuanku seorang laki-laki bangsa Quraisy. Wa qad kana minni ilaihi syibhal wa'di. Wa qad kana minni ilaihi syibhul wa'di. Dan adalah aku lawan inya itu seperti setengah sudah berjanji. Fa wallahi, maka demi Allah, la alqallaha bi thuluthin nifaq. Ushidukum anni qad zawwajtuhu ibnati. Aku indah diriku dikatakan Allah munafik, saksikan oleh kalian yang hadir semua, aku ridha mengawinkan anakku dengan laki-laki yang kujanjii menerima inya. Wa an Abdullah bin Abdil Khansa qala bay'atu Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla an yub'atha wa baqiyat lahu baqiyatun fa wa'adtu an atiyahu biha fi makanihi dzalika fanasitu yaumi wal ghadi fanasitul yaumi wal ghadi fa ataituhu al yauma tsalisa wa huwa fi makanihi. Abdullah Abil Khansa bin Abil Khansa membaiat aku berjanji lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum sidin dibangkit jadi rasul. Aku sudah berjanji percaya. Dan tersisa daripada waktu dibangkitnya beliau menjadi rasul. Dan aku pun berjanji mendatangi inya di tempat itu, menjanji Nabi di tempat itu tadi. Aku lupa hari itu dan isuknya, artinya dua hari kada ingat. Lalu aku datangi sidin di hari yang ketiga, sidin masih berada di tempat itu, belum bulik-bulik lagi. Faqala ya fata laqad syaqaqta alayya ana hahuna mundhu thalathin antadhiruka. Katanya Rasul, kasiannya pang aku mahadangi ikam, selama tiga hari aku di sini mahadangi ikam datang. Wa qila li Ibrahim ar-rajulu yu'a'idur rajula al-mi'ad fala yaji. Qala yantadhiruhu ila an yadkhula waqtus salati allati taji. Ibrahim ditanya orang, ada laki-laki berjanji kepada laki-laki untuk bertemu, namun belum datang-datang. Katanya sidin, tunggui ja dulu sampai waktu sembahyang yang inya biasa datang. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wa'ada wa'adan qala asa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila berjanji selalu berkata, mudah-mudahan Allah menulungi. Wa kana Ibnu Mas'ud la ya'idu wa'dan illa wa yaqul insyaallah wa huwal aula. Dan Abdullah ibnu Mas'ud kada berjanji kecuali disertai janji itu dengan insyaallah. Summa idza fuhima ma'a dzalikal jazmi fil wa'di fala budda minal wafa illa an yata'adzdzar. Maka dipaham dari kata-kata itu, wajiblah kita menunaikan janji kecuali ada aral yang melintang. Fa in kana indal wa'di aziman ala an la yafiya fa hadza huwan nifaq. Nah, ini nang digaris bawahi lah dalam Ihyanya Ulumuddin Al-Imam Ghazali. Apabila seseorang itu berjanji, saat berjanji itu sudah ada di hatinya kada hakun menunaiakan janji. Di hatinya ini nah sudah ada kada hakun. Bajanji, tapi kadada nang di hati ni handak banar, bersungguh-sungguh menunaikan janji. Hadza huwan nifaq. Ini yang dimaksud munah. Nah, jadi kita-kita seberataan hendaklah pertama urusan dagang, bejanji bayar ke Jakarta misalnya, artinya sebulan, ya kan? Nah, di hati saat bejanji itu, saat bejanji tadi, nah, pokoknya kencang hati handak membayari itu dulu. Kencang hati. Kadada tapikir handak mendustai atau membunguli itu. Bilanya ada tapikir di hati handak membunguli atau mendustai, itu munafik sudah. Dan urang yang baniat cagar membayari lawan hutang, pasti Allah tulungi. Itu janjinya Allah. Dan bila urang itu dasar hatinya kada handak membayari lawan hutang, maka urang itu kada ditulungi oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi kepada urang-urang nang bedagang, Halabiu kah, Hulu Sungai kah, Banjar kah, nang mana modal-modal behutang, pertama, ikam harus behutangnya itu jangan anu bebunga. Lah, jangan bebunga. Kada bagus jua duit bakambang. Behutang sejuta, kalau kawa cari nang bayarnya 900. Munnya kawa. Atau behutangnya sejuta, bayarnya 500. Nah, kikira guguruan nang bedahulu behutang nang ini nih. Mbah sejuta bayar 500. Apabila sudah bayarnya, behutang sejuta, bayar sejuta, bejanji, beniat, perkiraakan kawa membayar itu bebila, itu. Ini tugasnya urang nang handak bacari duit. Misalnya 5 bulan perkiraan kawa nih membayari, bepadah ai, nah, 7 bulan mintu handak membayari nang sejuta tadi. Jadi dikumpulakan selama 7 bulan itu sampai dapat berapa? Sejuta. Bakalah dulu, nang handak ini, handak itu, dikalahakan dulu. Handak nukar HP, kalahakan dulu. Handak mengeridit rumah, mengeridit kendaraan, apa lagi? Mengeridit nikah. Ya lah, bakalah dulu. Bakalah dulu. Nah, diarit tadi pang dulu. Kalau handak bedagang tu berhasil. Dengan sobar, cita-cita terwujud. Dengan sobar, Allah menulungi. Behujung dalam sehari 50.000. Tabung. Bagi tiga kah? Ya Allah. Atau bagi ampat plus hutang. Seperempat sagan nambahi modal, anggap 10.000. Ya Allah. Sehari nih nambahi modal. Seperempatnya sagan makan 10.000, baarit ai, katahu ai. Napa kan dimakan 10.000 itu? Bisa-bisa ai. Keropok, pisang mahuli kah, jamur, ulah rempe. Seperempatnya 10.000 besadakah. Seperempatnya bayar hutang. 10.000, ya lah, ya kan? Kali sebulan berapa? 300. Kali 2 bulan, kali 3 bulan, kali 4 bulan, nah bayar dah hutang. Asal maarit. Asal maarit. Kada mamarang nih. Ini maarit. Nah, modal bertambah 4 bulan tadi 1.200.000. Ini kan modal nih, ya kan? Putar pulang nang 1.200.000 tadi. Apabila sudah kena duitnya banyak, duit penghasilan cukupan, ayu ja lagi situ handak nang apa. Jaka kawa gin kada usah bakakariditan lagi, kontan bayar. Duitnya ada. Kenapa jadi anak-anak muda sekarang kadada nang berhasilnya? Kada bisa maarit, lalu kena jeriji sorang. Ya kan? Jadi imbah bedagang, habis sekolah SD, SMP, SMA, turun ke toko. Behujung, nya kada tahu mana hujungan, mana kada. Pokok 700. Barang payu lapan buting. Lapan kali tujuh, 56. Ya kan? Dapat duit berapa? 700. 56, 700 kurang 56, berapa? 140 lah. Nah, 140 ini ja hujungan, jangan ke 700-nya. Bulikakan modal dulu, ya lah. Bulikakan modal dulu, berarti berasihnya berapa tuh? 140 bagi ampat, 14 bagi ampat. Mun ampat, 12 bagi ampat aja berapa? 30 ya kalau lah. Nah, 30, jadi rokok sabilah aja. Diarit tu pang dulu. Nang itu nang dipalar, bilanya mati karena kurang makan nih, patak, apa ngalihnya? Iya kah? Modal dulu halal. Lah nang bedagang-bedagang, nang bausaha, modal nang dimodalakan ni halal dulu. Halal-halal. Cari dulu nang halal. Ya nang banyak datangan ke rumah tuan guru tuh. Guru, minta duit pang. Baapa, jar nang guru, nak bemodal. Jadi jar nang guru nding udah bisi duit. Pasti yakin duit pian ni halal-halal ja. Belum tentu jua. Busi ada urang main duit menang. Mbari tuan guru, barakat pian guru ai nah menang main duit ulun. Modal dulu halal. Jadi sugih modalnya haram, kadada artinya. Bisi duit 500 triliun, modalnya haram, kadada artinya. Bisi duit 1000 triliun, modalnya halal, nitu nang bagus. Ikam aja milih mana nah? 500 triliun, modalnya haram. 1000 triliun, modalnya halal. Mana ikam pilih? Bungul milih 500. Nyata milih 1000. Nah, jadi ini anak-anak muda mengusahakan. Usahanya tuh modal halal dulu, misalnya. Bilanya modal haram, jangan. Biar banyak asal halal. Bujuran nah. Daripada dikit tapi haram. Atau sebaliknya, biar makan tuh sekali sehari tapi halal, daripada makan tiga kali sehari tapi napa? Haram. Hanyar tadi penghasilan tadi nang labihannya, nang ujungannya nitu nah. Diarit ai kada kawa ai, pakai apa lagi? Ada nang besadakah tuh 5 rupiah haja. Ada nang besadakah tuh 2 rupiah haja. Ada nang besadakah tuh 3 rupiah haja, masing-masing ai, kada kawa ai. Mudahan Banjarmasin khususnya, modal-modal urang bausaha adalah halal. Kemudian mereka bisa, pertama, membayari lawan modal tadi nang baawal dari bahutang. Nah, itu tak. Itu pertama nang perlu kita perhatiakan bujur-bujur. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga akan. Karena bumi Indonesia ini dan khususnya bumi Banjarmasin ini, mari kita jaga. Pertama nang kita jaga, barang dan duit yang ada di sini halal adanya. Amin ya Allah. Apabila halal itu jadi gawian itu baik dan beberkat. Hati lakas tarang, pikiran lakas pintar. Insya Allah kalau ada waktunya, kesempatannya, kita buka kitab masalah halal dan haram, pintangan bacari rejeki. Karena mencari rejeki itu kada banyaknya nang dicari, halalnya nang dicari. Mun banyaknya aja gampang. Ya lah, main duit. Mengocok di bawah pohon nah. Bagi dapat duit mana semiliar menang main duit nih. Nyaman nih. Nyaman aja. Tapi mencari nang halalnya ini nah tugas kita. Talabul halal faridatun ba'dal faridah. Mencari nang halal kewajiban nomor dua setelah kewajiban nang wajib. Sembahyang, puasa, naik haji. Nomor duanya apa? Mencari nang halal. Nah, mudah-mudahan, mudahan Banjarmasin nih khususnya, jangan sampai kita ini modal dan usaha kita haram. Nang kita cari tuh usaha tapi halal. Jangan beusaha tuh nang cari ujungannya aja banyak, cuma haram. Nang dicari tuh ujungannya banyak dan halal. Amin ya Allah. Nah, imbah itu pulang, nang mana bausaha nasib kada sama, ya lah. Ada nang pina banyak rejeki, ada nang kada, ya lah. Nah, nang banyak nini membagi duit tadi. Nang sedikit nini dapat sawab bagiannya. Lalu meratalah akan kesugihan di Banjarmasin. Amunnya nang bahujung banyak tadi kada membagi-bagi, nang kayapa si miskin kasihan? Handak sama hidupnya lawan nang itu tadi. Rasulullah menginginkan umatnya seperti itu. Rasulullah berharap umatnya seperti itu. Nang mana sugih-sugih mikirakan nang miskin, lalu ampihan urang miskin. Nang mana beduit-beduit mikirakan nang kada beduit, ampihan urang kada beduit. Jadi sama sugih berataan. Lalu sekalipun hidupnya sederhana tapi bahagia, cukup. Itu dulu tuh pikihnya aja hanyar. Bab pikih aja tuh hanyar, belum bab tasawuf. Nang ngaran nikmat yang benar, dapat rejeki nang halal itu dulu. Biar dapat duit tuh sejuta tapi halal, itu nikmat. Daripada misalnya dapat 100.000 tapi haram, itu bala ngarannya. Mudahan, mudahan nang Allahumma inna nas'aluka rizqan halalan thayyiba. Ya kah? Ya Allah, bari kami rezeki halal, cucuk pulang lawan liur kami, membawa berkah sagan beibadat pulang. Nya ada jua nang rezeki halal tapi kada cucuk lawan liur. Mah kambing darah tinggi. Nah, ini nang cucuk jua lawan liur, thayyiban. Cucuk lawan liur dan pulang kawa sagan beibadat. Ini nang dicarii, bukan mencari banyaknya. Nah, lalu masalah utang nang ke Jakarta, ke Surabaya, baambil barang nah. Cara nang benarnya lah, ikam telpon orang Jakarta, halo, ya, di sini halo, di situ lasung. Dapat. Ini mau kirim barang. Warnanya begini, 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 begini. Iya. Kapan? Esok bisa? Bisa. Udah. Kirimlah barang melewat kiriman yang pian kehendaki. Ya kan? Sesampainya barang di Kalimantan, dibuka tuh barang, dicek. Dicek, lain dikucik. Dicek. Buka karung ini, buka karung ini, buka karung ini. Telepon lagi tuh yang ampunnya barang di Jakarta. Maksudnya apa? Pertama, beritahu barang udah datang. Yang kedua nih nang penting, diakatakan. Diakatakan. Arti diakatakan tuh apa ya? Ya jual beli nih. Kecuali ikam mengirim urang untuk ke Jakarta tulak. Ikam mewakili inya maakatakan lawan barang nang ikam tukar di Jakarta tuh selesai. Ini ikam pesan lewat telepon. Sampai barang, melihat kalau ikam jangan hatan nelpon itu kirimakan barang isuk nah. Ulun apa ngarannya bahasa Jakarta? Saya beli dulu gitu kan. Kalau saya tukarnya bingung. Kiranya behurup. Nya kan kalau bahasa Jakarta tukar tuh napa? Behurup. Saya beli. Tapi mun bubuhan Jakarta wah ini pina paham aja sudah. Ini yang penting duit. Bahasa kada penting. Nah, saya beli. Kayak apa maakatakan barangnya aja kita kada melihat. Barangnya belum datang. Belum di mata kita. Kirim dulu. Sampai buka. Halo, ya. Ini barang udah datang, makasih. Nah, saya akadkan, saya beli barang semua ini harganya 50 juta. Saya jual katanya orang Jakarta. Khalas, tuh barang ampun kita. Tuh barang milik mutlak kita, 100 juta persen. Mau berapa kita menjual, kita nggak perlu lapor sama orang Jakarta. Mau berapa kita beujung, kita nggak perlu lapor sama orang Jakarta. Kenapa? Nih barang, barang kita. Betul? Betul, be? Bujur kada? 50 juta andak ai di toko. Tak. Iya kah? Iya kah? Bujur kada dulu? Ini nang ulun padahakan dulu. Nah, bejanji tiap bulan membayari berapa? 500 ribu. Bujur-bujur. Ini jangan sampai al-wa'dul kadzib. Bilanya pian kada membayari utang, menyakiti kada hati lawan urang nang di Jakarta? Bilanya sakit hatinya taucap sumpah, apalagi doa. Mudahan dinya tabakar, kada lawas lo kabakaran aja tah. Nya doa orang dijolim kabul, walau dari mulut orang kafir. Mudahan bangkrut dinya. Nya biar kada maaminakan, biar tujunya doa ni ke mana kah tujunya kada mangarti jua. Nya kada Islam. Ijinya mudahan bangkrut, kabul doanya tuh. Iya nang lalu bausaha bangkrut, kanapa nyawa jua kada membayar utang. 50 juta andak ai barang sebulan, urang wahini napa ngarannya tuh? Transfer. Nah, transfer 500. Cek, masuk kah? Masuk, sudah ya. Nah, sudah. Bulan kena 500 pulang. Jalan terus nih. Lalu sampai setahun, ya kah? Ya kah? Tasisa hutang berapa? 20 juta. 30 balum. 30 napa su? Sudah 30 juta sudah. Berarti berapa lagi? 20. Ya kah? Setahun haul kada ngarannya. Haul itu artinya siapa? Setahun. Jakat. Ya kan? Dijakati. Nah, menjakatinya kayak apa? Berapa duit di laci yang didagangakan tadi hasilnya lawan berapa barang di toko? Hitungi, pakai kalkulator kami hitung. Kada bisa nang lain. Maka jumlah barang dengan hasil yang didapat di laci gabung. Jumlah barang ini nang dihitung pokoknya, bukan jualannya. Pokok menukar berapa? Pokok menukar misalnya 6.000, misalnya nih lah, menjual 8.000, 9.000 tuh jangan dihitung. Nang menjual nih pokoknya nih nah 6.000, 6.000 kali berapa barang total lawan duit di laci nang ada, nang sudah tamakan tanu tuh jadi dihitung lagi. Nah, gabung berataan bagi 2,5%. Ah, hutang pang guru jar, ah, utang tu sudah kadada apa-apa lagi, jangan dipotong-potong. Amun ikam 20 juta balum bayar, ikam potong ai hutang. Jar ikam nah potong hutang karena ni lain ampunku, datang di mana lain ampun ikam, maka waktu barang datang sudah beteleponan baakad. Datang di mana lain ampun ikam, maka sudah ikam mamadahi, ku beli ni barang 50 juta, duitnya ja nang balum, barangnya ampun siapa? Ampun ikam. Ampun ikam 1000% kah, 50%, 50% kah? 100%. Artinya ikam berhak menjual berapakah? Berarti seluruh barang yang ada di toko ini ampun kita, bukan ampun siapa? Ampun nang di Jakarta. Iya leko. Iya leko. Nah, ini ku kancangi sedikit. Apa nih bubuhan pasar ada nang bapatwa, potong hutang. Mun hutang 50 juta, hitung-hitung barang, pas nihil. Iya nang kada sing jakatan lagi. Bungul kah pintar. Jangan dipotong utang, utang tu sudah. Utang bahasa itu bayar bejanji. Nah, dah ai. Dapat duit misalnya 70 juta, berarti berujung berapa setahun tu? 20 juta leh. Iya leko. Nah, barang modal plus di laci 70 juta. 70 bagi 40 berapa? Lakasi nah. 2,5% tu kan 40, ya kalo? Berapa? Berapa teh? 35 aja. Berarti 35 apa? 35 apa? Kada Allah 70 juta bagi dua setengah, 3 juta setengah. Lakasi nah. Aneh kita ni bungul. Anak bakaku pintar matematika. Sajuta tu salawi, salawi. Ya Allah, sajuta tu salawi. Nah. Kali 70, nah mintu aja nyaman jua menghitung. Berapa? Nah, nah. Pang kalkulator. Nah, dapat jumlah. Dapat jumlah lah. Nitu nang dikaluarakan. Jakatnya nih. Dari hasil hitungan berapa barang di toko, berapa duit di laci. Ini janji lawan Tuhan nih. Datangi pakir miskinnya. Nah, membagi itu kada usah banyak urangnya, nang penting banyak duitnya. Ini urangnya beribu-ribu, seikung 50 rupiah. Maka antriannya pulang bakalahi. Ada nang siup, dapatnya napa? Mi goreng sebungkus. Urang kiau nang bisi jakat nih misalnya lah 150 juta jakat, kiau urang batiga. Sikung berapa? Nah, 50, 50, 50. Tapi padahi, nyawa bujur-bujur bausaha. Nukar kendaraan kah? Nukar anu apakah? Usahakan nyawa. Nah, unda tahun kena unda kada mambari nyawa lagi. Unda bari nang lain pulang. Daripada nang 50 rupiah, 50 rupiah, banyak pang no sasak rumah inya. Lawan urang mamadahakan nih, unda bejakat. Mudaratnya maka kiau urang betiga, sini nyawa tu. Napa jar? Sini nyawa. Anak untung anak kada tu sini. Apa aja nah kawan? Nah, ini nah lah, ini duit nyawa sebenarnya. Unda ni maatarakan ja. Unda kada merasa membari karena duit jakat ni milik nyawa, bukan milik unda. Tu urang sugih ai nang pintar ai. Nah. Dimapa lagi handak bamamai kalau tamamai diri. Ha? Ni duit ni lain duit unda, ni duit nyawa. Unda ni menyambungakan haja. Ni kada, ingatlah, tu unda nambari nah. Nyawa nah sadar-sadar, karena bila unda kiau, lakasi datang. Bila nyawa tu unda kiau, lakasi datang. Unda nang bari jakat lawan nyawa bungul ai. Uma si miskin kasihan. Jaka pang bah di amplop itu dibari. Ibu. Ya Rasulullah. Nah, Ya, nah tu doakan ta. Mudahan dah beberkat kaitu. Ya kalo? Nah, kada usah ngalih sejuta seikung aja, 150 juta tadi berapa? 150 ikung. Ini kada. Kiau Guru Ibrahim nih. Ya kalo, sini pian tuh. Bapa ja nang guru. Pian bihihinip ja. Bapa aku bapandir ja sidin. Apa gerang kisahnya dulu? Ini aku bejakat ja, nah ulun bejakat 50, bapa 150, nah pian 50 juta. Kada bebunyi lagi Guru Ibrahim. Ini kada. Ya Allah. Mambari tuh 200 ribu, bepadah mambari pulang. Datang di mana mambari? Ni duit pakir miskin. Bukan milik urang sugih lagi, bukan hak urang sugih lagi. Ini sudah gugur ke tangan urang miskin. Datang di mana mambari, maka koyo pulang. Agak. Nah, itu sekelumit tentang dagang. Kena khusus urang nang bacari duit ini dipadahakan agamanya supaya mereka-mereka nang bacari ini tahu diri bahwa hukum itu kada sembarangan. Antara duduk di miskin dengan duduk di sugih, sebenarnya berat duduk di sugih daripada duduk di miskin. Handak sugih itu modalnya aja halal dulu. Bilanya kada halal, nehi, nehi. Pokoknya modal 50 triliun halal. Mun kaya itu kada usah begawi lagi ya. Amun haram kada bisa. Biar bejual gogodoh, biar bejual roti pisang, tapi halal. Menabang pisang, nukar gelapung, ya kalo. Sanga gogodoh tadi betapih. Tambahkan begelapung nih maksudnya. Jual. Nah, payu ambil hujungan. Modalakan pulang modalnya. Ujungan nang dimakan. Sudah, sedikit tapi halal karena nang dicari halal. Ayo silakan nang sugih-sugih. Setelah dapat harta tadi pang pulang, jangan engken. Bilanya engken, baik kada usah mengikuti sugih, baik duduk di miskin daripada di sugih. Ana haramun ala kulli bakhilin, unda diharamakan ujar surga dijajak oleh orang nang bakhil. Unda kada ridha rumah unda dimasuki urang bakhil. Mun urang miskin ni datang di mana bakhil, apa nang diengkenakannya? Duitnya dada. Nah, itu tadi. Mudah-mudahan, mudah-mudahan kita berataan ditulungi Tuhan. Kawa begamatan, mausahaakan supaya janji-janji yang pernah kita ucapakan, kita ditulungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mewujudakannya. Amin ya Allah. Dan yang paling penting adalah saat berjanji itu dasar bujur handak mewujudakan. Apabila kadada handak, malah handak membunguli dan menipu, itu sudah munafik. Itu sudah munafik. Itu sudah disangiti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doakan ulun lah sekeluargaan panjang umur, sehat badan, selamat dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan nang mana menyarwani lawan aku, aku kada kawa mengabulakan, mudahan kawa mangarti. Mudahan kawa mangarti, memahami keadaan akan diriku. Mudah-mudahan nang hiri-hiri nih, mudahan ampihan. Mehiri aku, aku kada bisi kelebihan. Mehiri pintangan mana? Asa sakit hati dikorokot bidawang ya. Melihat muha Guru Juhdi, salah apa aku yu? Aku ni salah apa? Sampai datang misalnya Kemanakah? Handak memarang maya lawan aku nih misalnya. Uma dosa apa yu aku? Iih, salah apa yu aku? Batu kena pulang ada kiriman bakotak, hah? Bakotak nih di muka rumah, kubuka isinya kain kapan, menyan, dupa, nyiur bebentuk manusia, kepala, sesadangnya. Iih, aku kada akan melawan habis ai. Cuma aku sarahakan lawan urang nang melawanakan. Lawas sudah tu kejadiannya, kada hanyar-hanyar. Apalagi wahini sakulah. Iih, jaka kada disuruh Tuhan ikam neh, kadanya kaini pang aku. Baik basembunyi pada batampai. Cuma disuruh kada kawa ai. Balum lagi menyamani bubuhan pian. Ya Allah, alhamdulillah nih di sini nah, lampu dinyalai, tuh kubung diulahakan, langgar diluasi, jalan dibaiki. Jaka kawan nang sugih-sugih di sini bakarubut. Iih, bakarubut. Misalnya urang sugih di sini 15 ikung, babuatan sejuta, berapa sudah dapat? Nah, ini kada aku tia aku duitnya. Misalnya, ai munnya aku jua, diakuni ai sudah, nggak kaya apa lagi. Jamaah ni kasihan jua, ada nang buat 1000, 2000-an membantu sudah inya. Nang sugih-sugih di sini pulang lah, lakasi. Tempulu kalu pina Tuhan mancabut lawan rohku, lalu peraya pengajian, ya Allah. Apalagi jaka bahari jar aku umpat manyumbang, napa lagi manyasal. Mengiau aku di kubur misalnya, guru hidup pang pian, kada kuherani jua. Ni tempulu, tempulu napa lagi? Meminumi urang nang menuntut ilmu seteguk air aja nih, sama membangun 70 Ka'bah, ya Allah. Setaguk aja nah meminumi urang menuntut ilmu nih sama membangun Ka'bah 70 kali. Tempulu. Tempulu tuh apa bahasa Indonesianya? Kesempatan. Nah, kada talihat roti benarnya. Alhamdulillah, ikam melihat kela bila hujan tuh nah batukup sudah. Alhamdulillah. Nah, anu tuh bagus aja tah. Alhamdulillah tadi pang. Jalanan tuh pinanya dibatui pulang tadi aku masuk tadi, ah bagus ja kok. Nah, kasihan. Cuma bakarubut, bakarubut, bakarubut tuh napa ngarannya bahasa Indonesianya? Magotong royong. Kada kawa awaknya, duitnya. Mah, nang sugih di Pondok Indah ni misalnya 15 ikung, urangnya babuatan 2 juta sikung, berapa dapat? Nah, misalnya nang sugih 15 ikung, babuatan 3 juta sikung, berapa? Ani misalnya 15 ikung ni urang sugih babuatan 4 juta sikung. Berapa? Hah? 50 juta. Saganang apa duit nyawa tuh? Nyawa bangun rumah pulang, kawalah nyawa membawa ke kubur. Kawalah nyawa membuat dam kubur. Saganang apa jua? Oh, model bemamai ni lah. Model bemamai padahal iya jua ai. Allah, Allah. Model bemamai. Ayo sama-sama kita. Aku sudah memadahkan, aku jaku biar kada usah dibari apa-apa. Aku handak maharap dekat dengan Rasulullah, bapalukan lawan Rasulullah, tu kada dibari apa-apa jaku. Mun Rasulullah cinta lawan aku, aku dibari cinta lawan Rasulullah, dan kada sing pisahan lagi. Itu sudah bagiku alahan pada dunia dan akhirat. Ni ja nah, layani, lampu tarang, alhamdulillah. Jalanan bagus, alhamdulillah. Nah, kendaraan jaga, tukang parkir. Bujur-bujur, umpat bertaan andil nih, setaguk banyu ja sama membangun 70 Ka'bah. Ini aku jadi bari banyu, Habib kada nah. Guru kada jua, sama aja hausnya, tahaus tuha lagi pada anum. Coba pang diperhatikan layanan itu, lihat ya, ini guru nih bebacaan banyu. Di higa guru tuh ada guru, di higa guru tuh ada Habib, sidin tuh gin bisi liur. Seharusnya kada besiwara kaini aku. Dari pandangan timbul pemikiran. Sebenarnya bahasa Banjarnya itu aja, bila lampu pajah kada sedang disuruh nukarakan. Han. Ini kada menyangit kadalah. Demi Allah nah aku kada menyangit. Demi Allah kadada memarahi. Mun bemamai iya sako. Kada, kada. Aku memadahi diriku sendiri. Aku memadahi diriku sendiri. Habis aja sudah. Titik. Itu aja. Mudahan selamatan kita bertahan. Tarai labib lah. Bertahun-tahun Habib duduk usianya. Kadada banyu sahama-hama. Ada banyu, banyu ujub. Aqua. Tu ujub ngarannya. Aqua. Kada, ini tanda suaraku ni menandakan bahwa betapa dekatnya lawan bebuhan Pondok Indah. Betapa hatiku percaya bebuhan ikam kada tersinggung. Wah. Mun maanggap jua, aku ampih. فإن كان عند الوعد عازما على أن لا يفي فهذا هو النفاق. Kalau berniat sudah kada handak mau mewujudakan janji nih, itulah ngarannya sudah muna. Jadi amunnya berniat karas handak menunaiakan, misalnya handak membayari hutang tapi duitnya dada, jujur, itu kada munafik. Misalnya handak datang ke rumah, misalnya berjanji jam 7, sekalinya hujan ari, ujur kala, minta rela. Atau misalnya napa lagi garing, minta rela. Yang penting mun ujur kada apa-apa, habisnya. Darurat. Nah, mudahan, mudahan. Rasulullah itu manakala sidin berjalan di masjid, sidin melihat ada orang yang beramal, kemudian ada lagi orang yang menuntut ilmu. Di mana sidin singgah? Di tempat orang menuntut ilmu. Artinya, mari kita sama-sama memperhatikan majelis-majelis ilmu, pondok-pondok pesantren yang di mana Rasulullah ada di situ. Perhatikan, layaniakan, jangan memandang dewan gurunya, jangan memandang yayasannya, pandang Rasulullahnya. Bila Rasulullah gembira, itu sudah cukup balasan yang nyata. Apabila Rasulullahnya kada gembira, kita harus memikirkan, kaya apa Rasulullah supaya gembira. Nah, jadi tadi kembali, ini mukaddimah yang ulun sudah ada niatan sedikit kepada jamaah sekalian untuk berusaha, becari modal atau becari harta. Tapi modal harus halal dan jangan sampai kita itu kada tahu di ujungan, tahu di jumlah duit aja. Ya tadi 700 berapa juta nih, 700 ribu misalnya lah, 700 ribu, padahal nang manunya 140 ja anunya, nang labihannya cuma tapandang 700, HP harganya 400, pikiran kita napa labihan berapa? 300. Pikiran kita nukar ai HP 400, labihan 300, kada tahu tamakan modal, kada tahu tamakan barang, lalu kada bakambang. Mun setumat mengkredit kendaraan, setumat mengkredit mobil, setumat mengkredit pesawat. Karena jukung pulang dikreditnya. Halalnya nang penting. Mari kita bangkitkan semangat halal, jangan semangat sugih. كل بيت أنت ساكنه ليس محتاجا، ليس محتاجا، ليس محتاجا إلى السرج. الله. الله. فجزاك الله خير جزاء يا منير الكون، يا منير الكون، يا منير الكون بالبلد. الله. كل يوم نرتجي فرجا، رب عجل منك، رب عجل منك، رب عجل منك بالفرج. مدد يا رسول الله، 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 مدد يا رسول الله. يا رفيع الشان والدرج. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصلنا وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وصحبه وسلم، لا زائر ولا ذاكر لهم، أنت أعلم بهم وبأسمائهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إلى واجعل فداء له من النار، وكفارة له من النار، وشراء له من النار، وعتقا له من النار، ونجاة له من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب، وأدخلنا الجنة بغير حساب، وأدخلنا الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Mudah-mudahan kita semua selamat dunia dan akhirat, selamat dunia dan akhirat, selamat dunia dan akhirat, masuk surga bersama baginda Rasulullah صلى الله عليه وآله وسلم على تلك النية وعلى ما نوى من صلاة الصالحة. الفاتحة. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Allah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma in ahadun aradana wal muslimin بسوء من الجن والإنس والوحوش، من بشر أو شيطان أو سلطان أو وسواس، فاردد نظرهم في انتكاس، وقلوبهم في وسواس، وأيديهم في إفلاس، وأمكن من الرجل إلى الرأس، لا شأن يجدع ولا جبل يقطع، بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا رحمة خاصة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mudah-mudahan kabul. Amin ya rabbal alamin. Tarela minta ampun. Wassalam.